chwalo foch madit to twal bo darweng matie ke dwa chaman luoni Mr. Twa and inina matin watigi lok aria dek mo merwa nyware malupe kom lok kom ngom mo waro latinwa mapaju ukateki we man makiluoni Ngom Acholi so en butete wa jim mapol mo waro eni kateki we ni eni ana joli tutwal be ritual Mr. Twa amiata for ian kijo mukene ne woin now maluk ki we ma wara ma nye Ngom Acholi ni we onu ni we onu ni ober we ma mugur ko ritual piani ikarma no inspirations me choy we onu ni babana no lua ni ichar ni gino la ngommo yan la win ngommo omyero wil pat mo me ngom mamwa chi atinge be mi chero gang chima o kono isanta kuman kita no wano santa wano tio no mo pe ye ni na ni abel surprise ni aneno santa wo pong nyungo ma no pong kuno obel maka kimutaka so gina neno ino lulara yo yuwe ko maka kilum kimutaka kikelo kidur di santa ka kidur di santa ki lako kimutaka oni ki roy mutaka en trailers madon ma wa ne gi mola ne ka ki fon wi gi der gi lako kwija chawe maka in wengi ti agi ko chawe to gi bien we ngom wa dong niar mo to buduga roba ka jima kire ji ga tin chi atamu da ki yo mo kene da en an fuda bien e jim me lokum ngom da ga bien na jima kuma chu ya to chu cho ma a cha na ne awachi wana chuli na yang wa beri lueng ma wa dak gang wa dak chalo luchan anto ikar ma wa dak chalo luchan aro no wa tiki lon ma ene no ngom wan chi ngeo wa beri lueng muri mu chalo wa pia rio kiwi an wa dak gang chalo beri vuj wa ka ego ni lo ma dong wa o kono o me na gao din no ngogi ero gi mape ero lo nya ma dit no tie en food no ngom no so inyo ka kituri gino mo ma no pe niang kituri kera tu chalo nyu Gwok i betting chi niang ni ano alo nyu Gwok million piara big ero no i di la chan ma no pe nge wa chene on si tuki nem jim makumano angeu ni jim o tuki biano ku beti keta wati e kere ku beti keta kwoti wat kere ku beti ni tuki nywano wi wa chwa lo nyama wati kwere ni dompo wati nge wati kwere wati mi ata wa nong dong lo nyo yot wa nyo Gwok ko bet chalo jo mu kene ni ata wati lanyo jim wa u yor da yo ma yot mo mi no wati ki jim e gini Gwok no kitchen maber anto dak kubel watika ruenyo gia ruenya yo me nongo kwa maber yot so jime oni ubien guya no mi at least a lock jo mukene marwa maluke iwe maramu poke gurukum dang maduong so waka choy we enoni no waka udano maluke ki we enoni so ngom wa ti ngom maber ngom che ko chom no maber ma kon aro ku be ke na kere ti kere be dong ti da lanya na lanya do lanya da lanya
So mete ki dong giam makitong yo dong wa ku bedo environment bedo la na ka yang ngom cheikh chom ya po man ki da cha cha maki gonya wa dong ha wa do di cha ifuru chom be pe do tu kwanya me ma be pe do e ku bedo yi ti te mo ke per chom ku man chengyo na na bedo wangalo bedo pe cheikh bu gi mo ne so we man eni ma kwa lo kom ngom ma yugo ni nga mo yugo we ni eni iri and yugo studio mene we only one beats and yugo we only so yugo we ni keyboard and studio ne nyengo nyebe one beat okay so medolo lokwani lokima dirki but actually mati wako kunu magitigi ngom unyo message ngom mati kerepi wana ni weng makwaka loka ngom amiro miu tam kidano macharo an aini wana udakang ikama luenyo tum gin mo wadong ke no dong eni ngom ki jim mo wati kwet gi enu yari gi god gi jim mo wadong kwet gi anu ga so jim egini omyero wati kwet gi mot minong kwa maber pia nyim peki langi because nwal ti matek mbetini an tiano makubedini ki nwal gi pia nyim maber omyero gwak jim egini yadgi piane ka po gwak yedgi wadeg nano luteyano michiare diguri ka lanye diguri so omio gwok jime no wakabir wa betie jime egunu kony kwaye mabina nying maber peki lanye wa to twale dong madita bir bolu diro pian lu diro ye gena giram kony wa kum jime gini ko ila tela ko la diet me gang mo kenyo you know me ti matak ni gwa ko jimi an kil koy en lo medical ono foi matek bino kanwa okedwa